Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, John 16:16 khou rui chui. Asan makmei lungc khou nangniw ata how dat mak puni the, tiki asan makmei tang nangniw ata how dat puni. Khoutei kaziap nunc khat khat khou sa the, asan makmei lungc khou kata how dat mak puni the, tiki asan makmei tang kata how dat puni. Kumna kamei rui ni salou dat re, kalam thu ai Apu daeng thangc tat puni, twna kamei rui aniu khou sa bammei lat bam hei tabui tuang kabah cho? Asan makmei lungc khou twmei hei tabui tuang ta cho? Kamei sa bammei hei aniu kabah thay mak khe. Kaniw thanina bammei tei thay lana Jisu rui kaniw khou sa the, asan makmei lungc khou nangniw ata how dat mak puni the, tiki asan makmei tang ata how dat puni, twna ai rui saloumei lam khou tei nangniw pang khou than bam tu cho? Ai rui nangniw khou kalingsiangna sa tuang e, nangniw kapna huay puni, tiki mbaanvmei nunc neihla puni. Nangniw lungc kabiu puni, tiki nangniw neihla dat puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, asei hei Jisu rui kaziap nunc khou dinc kasuaklou kanmei lam kathiu, kaganv khat khou kaniw guay rui na ryanralou puni, tiki mei tei luai kan thei neihlamei phang puni, twmei tei salou e. Kamei rui na lat ntammei kumna, lat ntammei kumna kaziap nunc khou salou e. Asan makmei lungc khou nangniw ata how dat mak puni the, tiki asan makmei tang nangniw ata how dat puni twna salou e. Asan makmei tang, asan makmei lungc khou twna lat ntammei tei kaziap nunc rui ganv khat khou thaylou mak ge. Mei rui samei thu Jisu Khrista rui na kamei ramnamei lat kaziap nunc guay khou saloumei ganv khou tei kaziap nunc guay zaeng si e. Kamei rui na cross khou thaenglou nimei lam tei salou e. Kumna sini kaganv khat khou kaniw guay ryanralou khwan sini, kaniw guay rui na Jisu Khrista ringcthau datmei tei laatow pui kan khou tingsaengzaeng neihlamei tei laatow kan e. Tingsaengzaeng duan gaymei tei laatow kan e. Kamei rui na salou kanmei kumna kaganv kathuic nangniw ta bamduanglou puni na salou kumna bamduanglou dat kan e. Kaniw guay rui na kapna huayney bam puni, khatni mbaanv rui na neihla bam puni twmei tei guang tang kan e. Samei thu kaniw guay rui na kaziap sw pi zaeng khou rui na rai riumei azuh ni ariu kan e, tiki kaniw neihla zaeng gaymei rui na Khrista khang rui na khaenglouna neihla zaeng gaymei rui padeih kan e. Asei tuang gaychamv khou aniu guay rui na kingta kung kumna ai rui na nangniw khou kalingsiangna sa tuang e, nangniw kapna huay puni tiki mbaanvmei nunc neihla puni, nangniw lungc kabiu puni tiki nangniw neihla dat puni twna Jisu Khrista rui salou kumna, ai rui na Poubauhmei nang khou nai e twmei thu, apanty khou ai rui na ryanra ryanriumei azuh ariu put ti sini, ai rui nang zauc pana ta zaucna bam ni, kumna nang latkaeng gaymei tei rui na alung khou swmlou ni, mbaanv maansei guay rui na nsa di the, ganv kai tho, nang lwmmei hei ganv pat tho, nang lwm nsa di the, nang taanv bammei hei nsa di the twna sa khwan sini, nang khwan gay kanmei tei rui na alung khou rigunmei khatni katiuloumei tei rui tii padiulou diu, nang tuang Bumaengh Nthanmei tei rui na akhou guanglouna, pam gay zay gaymei, tikuak tigayloumei, nchuzaenghmei, Ravguangc tuang ningting khatni tingsaengzaeng neihlamei tei tii padiulou o, twna nang khou nai e. Kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang Ravguangc rui na nduanglouna katuang suaihiam tii padiuloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.